Halleluiah. Na sia ziaizuai maw khan guai. Topa hoih sia le. Tuni pen lai a gelte na fundraise ci. Yang Topa geelna bang hiam cih leh Topa hoihna zong khawm ding ci mawk hi. Halleluiah. In tuni hong pai khempeuhte tua Topa lamdangin ama hoihna hong musak ciat ta hen. Hih bangin ah Topa maipha zong thei. Hih zah bang kong muh ciangin ah tha ngah ngiat ding cih ko zah sawm bang pha mawk na hih ciang vua. Kei a dingin tam lua hi mawk ahi kei pen. Tha ngah lua hi lel. No la kingaihsutna uh bel thei lo. Ko 40 gual, sahian a bel 60 val phan khua thum a kikhen ka hih ciang vua. Tawm mahmah in khua thum kikhen hi lai. In lungdam huai mahmah in ah biakpiakna teng nuamsa ngiat ci. Topa min tawh hei khut hong len masa in ah tum kik dih ne, lungdam e le. Topa in thupha pia ciat hen o. Hih na pulpit uh pen nong koih kei kha uh hiam cia. Ka na etten leng koih kik un cin lungdam peuhmah hi. Bang hang hiam cih leh hih vai-ah kei kha thum bang na buai in ngah lo hi lai ve. Aw lai-ah vaikhak ta cia a neipa tak kiho. Na gen na sak tam lua in ko hih thei kei nu cing tawpsan ziau. Tua hi cia tu dong a nei lo. Hih dan hih lian ahi ve maw a design uh. Aya ya. Zomi Community Church of Denver hong hihsak in la bla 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 ci khai cianga. A neipan ko bawl khei kei nang le nang na vaihawm in ci ziau. Topan tuni hong zangsak thei man Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Zang kha veve maw kei ve. Amen. Zang kha veve maw. Ina lungdam mahmah in. 2009 pana i kithuah hi na, MZBC om lai pan Mamvai tawh khat vei Tulsa ah nasia taka i kithuah hi na. Tua khin nungin a no na kikhin in, na kikhin a thum veina ciang hia khat vei a kituah kik hi na. Kum 14 pen mah sungah hunpi nong piak taktak uh tua hi. Maw, a ka ngah khak pen tua hi zen ei, bang le bang le maw. Zong siam zong siam khol kei kha mah ning. Yang Topan cingta sa in te, halleluiah. Amen. Kong pai zelzelte hang a pawi zong bawl zelzel in hang ka ngah pen le bang hiam cih leh short speech ciang khawng maw, short ai phial zongin in hunpi taktak pen tua nong piakna uh hi na, nasia sa mahmah ing, lungdam mahmah hi. Hong pia thei, hong vaihawmsak hi, upate zongin, siate zongin ah a kilawm zaw tampi om ding hi a. Sia hang, tua i Sia Kang Pau bang hong zom lai hi leh dollar 100 bang za hem leng kha lai ding, kei a pan hong leng khol lo kha ding hi ci zong. Warning hong pia nuam masa ing maw. Hong kidom bawl toto leng lem ken cin. Tua ciang tawh khawlsak phan nin. Lungdam mahmah in ah, cihtakin ah biakinn zong i neih, ei minang hong kiat khit nungin ah i neih khit liuliau ciangah zang kha sese kai ciang zong ka lungdam mahmah hi. In Pasian vangliatna taktak hih banga biakinn kimawk piak cih khong pen Pasian hong vaihawmsak kei leh a kingah vet ding dan kei uh guai. Kei zong kum tampi na ngen ing maw, kia vet lo hi ziau lo. A lampi mahmah om lo lel. Khatvei a mawkna sawden ten hong zonsak in ah, gamla pingpiau ei cia a mawkna ding ci. Tua lah kikhawm zo kei nung ci la lo hi lai. Tua ciangah khuadangpi khat hong tai 60na val khat hong piau in ah, tua pen a mawkna hen la leu cin kingah lel ding ci. Ko pen a tamzaw mawtaw hawl lo hi mawk ei cia, tua zong la zo kei nung hi lai. Tia ko a dia pen a lampi om nawn mahmah lo a ka ngaihsut hi mah in. A yang hi banga Pasian na hong piak, eite i lei zawh ding zong hi khol lo mai thei maw. Hi khol lo mai thei. Ahi zong Pasian in hong vaihawm hawm in pek khat tawh. Tua ciang mi khempeuh lei zo dih tai ve guai. A zawng pen zong lei zo dih maw. 100 bang lei zo dih tai ve, tua pakap in a ngah le song ngah bang tua pek khat ta ngah dih le. A hawm a hawm dih mai maw. ZBC gam sung. Ina lungdam mahmah in hih banga hun nong vaihawmsak uh leh na zin, nong zindonate uh zong nuam in ah hotel zong no khat hong vaikhawmsak, ken khat hong ngen. Hong pia lai mawk na hih ciang lungdam sawnsawn hi ci zong hong pulak nuam ngei. Tua leh zan nitak a Sia Tuang Pu in ah hong dawn in, Sia na gilkial hia? Kial mei, hi pah lel kei bel. Tua leh nasia takin ah sa duh maw? IHOP hong duh maw ci. Sa duh hi lian. Kei sa duh in ah, tua leh steak dan khat pai ni, nasia taka ka vik uh leh 100 pen mah va ngei ngei guai. Maw, kom ni bekbek. Nasia ven tua zel zong, ana huai liang. Pawlpi tai ding maw ci leh, hi tuan kei, kei bang tai ding ci sawnsawn. Lungdam hi, Topa min tawh i nong vaihawmsaknate uh pen ko i cin man hi peuhmah lo. Topa hoihna tawh, Topa na itna uh tawh hih banga hong sem kha, hong bawl kha na min ah Topa nong ciapteh sek ta hen ci, pulak nuam ang. Khatvei Zogam ah Sia Dai Za Gin, Selbung ah Reverend Dai Za Gin maw, Sia Dai. ZBCM khawmpi khat om in ah, BM hiam, GM hiam thei lian lo e. Amah pen kum 60 val, 70 neh ta hi cianga, Sia Khual in amah hun pi ding hiam aw khat, upa lama vaihawmten pia uh. A doctor teng tu dimdem, a master teng tu dimdem mah dingto, amah zong a degree pen Lamka khawng a lak hi dei cianga, bang ciang hiam thei lian lo. A yang Reverend ciang ngah zaw hi cia bel degree khat bel tawi hi ta hi ve. A kingaihsut ciang mah zong lawm kilem, kilawm sa lo, lusa mah diam maw. Bangbang le tuni bel kei hun hi photphot a cih mawk dana. Tuni pen master bangzah nom phial zong vua, kei photphot, halleluiah. Cing pulak nuam ngei. Lai-at pipa na, Sia, hunpi ding hi buang sam naih ciangin na thu ding khat, na Lai Siangtho mun ding khat hong zasak le te hoih ven tawh. Mawk pek mai koi di bo ci. Kei zong ngaihsunsun ka nasepna pana ka lawmnu a tawh na khak khak ai ci ken mu vel lo hi lai man. Ka lawmnu na a zing ciang ang vai hong khak hiam hong khak sawn ai cia tua. Kei zong telsukin khakin a hun tak cia bang ciam cileh a Facebook ang khah deda phetin a na siai ven. Ei kicawng ia pen nuam loin mi nong cawng ia le nuam mawk e maw. Halleluiah. Tua zong lungdam ko hang ei guai. Amen. Ei kigel le kiphat hong kici dei cia maw. Ahia le. Tua cia bang ci deih na hiam ci, Reverend Doctor mah ci phei nuam sim mawkmawk pong e. Bang hiam ci le ZBCM, ZBCA i veka kigawma a kipia i mawk i cia zang kei mawk le koi zang nawn ding. Ahia le. Ei sungah zang kei mawk le koi zang ding ci tai cia. Tua khong suan hi ei tua zong maw. Kilawm lua ci zong khol lo. Maw. Bang hiam ci le nungkuma Portland a i delegate hih lai-a a hih thu hong kigen tak cianga Pa Pau in bang ci. Hoih lua hi ci lian mawk e. Tua cia Pa Pau omna mun aih cia suan loh phamawh lian tua maw. Tua lian. Lungdam huai piung mah tua ka, tu dongah ka cih takpi ka lungdam mahmah e maw. Tua dana khazah namse lua. Piak, he, piak dih ci ziau lel. Thei lai dih ve ci. Lian ve, dong ve vua. Na sia luai mai maw. Tua hang hi ci zong telsak nuam ngei. Lungdam vei le. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ciang hun pen tom mahmah dih ei. Bang hiam ci le i nungah ngak om khol kei lian maw, program dang om kei mate. Om sam lo hei. Sia Kam Mang in ko ka pawl, ka Mangkang pawlpite uh pen a nau pen, pang pen pen bangzah pha hiam ci, 70 ing ci. A man bel sawt lo a kingah lel ding hi. Hong teek mahmah ding a sawtna ciang si khit lel ding ko. A lulua luah ding a cih pen. Hih biakinn dangah cil vua a cih zen hi. Amen. A cih zen. Nuam hi ven tua dan khong maw. Amen. Tua teng introduction dan ci phot ni guai. I Lai Siangtho sim nading pen theihsa mah bangin ah, Joshua a lian 1, a neu 2. Tuni pen nidangah Zogam ah bang nei hiam cih leh Vakkawn sia ci thei viang maw? A hia leh sia pen tua dan a mun khempeuh om zenzen lo e. Gungal khempeuh sia khat khawng kinei bek e. Tua hi ciah Vakkawn sia la hi si. Kum khat a khat ving phak le lungdam huai mahmah. Tua dan a kei Vakkawn sia ka hih lian lo hang, i sermon ding pen Vakkawn sermon ci dih ve tuni pen maw. Vak gawp ding hun a teng tung dih hi ai guai. Tua ci zong hong phawksak lo. Bang hang cih leh thugen siam minthang a kihel khol lo ka hih ciang a. Hi mah lo hia? Nong theihsa uh kei kong kithawithawi hang uh siam tuan lo ding. Mi ziau lel. Nong lam het hang uh zong hong piang tuan khol lo kha lel ding. I kitheihsa hi lel ve. Ka aw mahmah zong zol ngiat lo e mu. Hi lel. Kia bang pen Jesu nong it hi ci ziau man lel e. Sia Khai, Sia Pau Khai te pawl le Jesu nong it mah. Pai ci kai kan. A deihna bang a kibang hi lel. Ai dia, ai lel, hi mah lo maw na mate guai. A deihna kithupi, halleluiah. Hih lai pen hun zat ding pen zong nuamsa om in ah, ka zak a Sia Thang Bawi nong khak in ah, cing kisa mel khol lo ka hih ciang la nuam la dah. Tuate bangci dia i tangthu et ciangah zong i khuangaih zong, i lunglenna zong om kha mai thei. Cih khawng hi in nuam, nop le dah tawh hong ding hi in ah, hong theisiam mahmah lel ding lamen ing maw. Amen. Amen. Joshua a lian 1 a neu 2. Ka nasempa Moses si khinta ahih ciangin, tu-in ding inla, nang le hih mite khempeuh hih Jordan kantanin pai un. Halleluiah. Nang le hih mite khempeuh Jordan gun kantanin pai ta un. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Jordan gun pen Lai Siangtho sungah 180 val vei bang kigen e. Lai Siangtho sungah dingah gun lel khat dingah a kitam gen mahmah pawl hi. Tua in i thulu pen bang i tuna i tun kei zong bang tawh bulh dih hiam cih leh gun kantan nuntakna. Halleluiah. Amen. Noah tukum a na thubulphuh nopsak kum cih dan khat tawh bang kinai zezen e, ken Noah thei zenzen lo e maw. Hia Pasian hong vaihawmsak in, a gal pana mit khamit tawh hong musak in ah, hong kituaksak hi lel mawk ahi ve. Amen. Nopsakna i ngah theih nadingin ah, thupha i ngah theih nadingin ah, i kan ding gun om tek hi. Halleluiah. Amen. Gun kan cih pen Israel-te hun bek a hi lo. Abraham in ah Topa i sapna aw a zak tak ciangin ah, Ur khua panin ah kong ciamsa gamah pai in ci-a Topa in a sawl mawk tak ciangah bang hi hiam cih leh, tua Iraq gama Euphrates gun pen kan loh phamawh hi ci ciat ahi ve. Tua gun pen gol mahmah ahih ciangah a zaina a neuna mun penpen nangawn zong pi 600 val. A golna te, a liatnate ah, a piau golnate ah tai 1 val bang a pha gunpi hi in ah. Tua kima gama a omte in ah, tu laitakah Iraq gam ahi ve maw. Tua Baghdad khuakhang deuh khawng hi ve. Tua in tua Topa in sapna sawlna a piak tak ciang bang hiam cih leh, amah zong kithawi tingtang in a pa tawh hong pai uh in ah innkuan vua. Tua gun, Euphrates gun kan ek mawk ahi ve. A kan tak ciang ua a kima gama a tengte lamdang sa lua. Lamdang sa lua ahih ciangah Abraham the Hebrew ci-in min pia uh in ah, a khiatna pen bang hiam cih leh, Abraham the river crosser ci-in ah, gunkanpa ci-a min na pia liang uh hi. Tua hi ciangah hih i nuntakna sungah pen a neu a lian om inteh, hiang gunkan ding, nei ciat ding hiang cih pen Lai Siangtho sungah zong nakpi takin kigen in ah, amah kan khit ciang bang hiam cih leh, a tupapa Jacob in ah a pu Laban kiang pan a a taikhiat tak ciangah hih Euphrates gun pen hong kan leuleu hi ve. A thukna, a daihna penpen zong ci ni. Pizza bang thuk kei maw? Tua hi ciangah a ta teng tawh, a keel teng, a bawng teng tawh, a pu Laban delh khak ding lau ahih ciang, tua gunpi kansan hek, tua ciang delh zo nawn lo in hong suakta ci mai ni. Tua bangin ah gun pen hih bangah Pasian in ah i nuntakna sungah hong sittel nopna tawh kituak a gunkan ding tek hong pia hi cih pen i theih ding, i tel ding kitheihsak hang. Tua hi in, tun Moses si ciau. Si phot. Om nawn lo. Om nawn lo ahih ciangah Pasian in ah a ompih dan zong kilamdang. Meikhuampi om nawn lo. Zan a meikhuampi tawh a ngak ngiungeu pen om lo. Tua ciang bang om lo lai hiam cih leh meipi zong om nawn lo. Tua ahih ciangah Mosi hong siah tak ciangah amau zong hih bang a vangliatna a bawl thei Pasian i zat pen om nawn lo ding hiam, kua ding hiam ci-a lungkham mahmah in ni 30 sung kap zen uh hi maw. Mosi sunna ah Israel mite ni 30 sung khitui naptui tawh khakham vei a om. A makai pau la bei, Pasian vangliatna zong kilak nawn lo. A neih lai uh bang om hiam cih leh thukham singkuang bek om lai. Tua hi ciang tua i Lai Siangtho simna, Topa hopihna Joshua tungah. Joshua, tu-in ah Mosi si khin ta hi. Halleluiah. Topan thuthak khat vaihawm nuam hi ziau lel hi. Amen. Topan lamthak khat san nuam hi lel hi. Halleluiah. Ai diam? Midang khat pantah nuam hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua in ah lungkham mahmah laitak vua Joshua hopihna, hih mite pen nang tawh hih gun galkan in ah hih Kanaan gam pen na luah ding uh hi ci. Bangzah ta Mosi tawh hih a kithuah hanga Joshua pen Sinai mual tungah thukham 10 a lak lai-ah zong Mosi a nungzui Topa pen Joshua mai ve maw? Amah tawh Pasian tawh direct a kihona om lian lo ve. Mosi tawh a kiho dan mah. A mipite in zong hih Joshua pen a cih hangin Pasian ompih taktak ding hiam a cih laitak uh hi mawk ahi ve. Ai dia. A nasep ding la liat tuak mahmah ci ve vua. A gunkan phot pen tu lai-a gunkante en leucin Ukraine gama Russia te galkapte, tengkate, military convoy te, a galvan pua, supply pua pai teng gun a kan ciau bang ci. Lawmten a tunglam pana dian a dengsuk ahih ciangah tua gun sungah a tumsuak tawh gun pangah a om lenglang tawh cia a buai mahmah uh hi ven maw? Tua gunkan cih pen lawmten Jericho khua pana sukket ziau lele. Kan ding cih mawk pen Pasian vangliatna khat kilang kei hi pen suahtakna ding om lo hi lian. Amau pen million 2 val bang pha ding ci ve. Tua ahih ciangah hih gunkan ding tak ciang pen bang ciang Pasian hong ompih tak ding hiam nambat khat. Mosi bangin ah hih Joshua pen Pasian in zang takpi diam cih pen a lunghimawh. Joshua mahmah nangawn, amah nangawn a kidauh he. A kidauh. Tui kikhen ding hi a ci hanga kikhen nai lo hi cia maw? Mosi a pen baih mahmah hi lai a maw? Situipi khen ding tak cia bang ci. Ciangkhut zan phei lel in tui a kikhen deden ta cia pai pan ve. Joshua cia, Joshua hun cia tua bang hi lo mawmaw lo. Hih thukham sing pua, thukham singkuang pua, lungdam ei nong huh thei uh. Thu ngaina mah nai ciang lungdam mahmah. Thukham singkuang pua siampite pai masa ding in ah, a tui a sik phei ciang bek vua tui kikhen ding pan zen ei. Kikhen kei leh bang lawh ding? Mate hi mah lua, kikhen kei mawk leh. Hih Jordan gun pen maw, amah Hermon mual pana daitui, vuktuite a kan hun hi se ve, a gun kan ding uh pen. Gun, Colorado gun i ngaihsut cianga tua April kha khawng ahi ve maw, Nisan kha cih pen. Amah banah kha masa hi ni. Hih lamah ei a dih leh April kha, a kha lik, a kha det tawh kituak a, khat veivei March kha bei kuan hin, a tamzaw April kha hin. Vukte tui suak in a, tui a tam mahmah, a kikhawh ziahziah hun e. Tua hun laitak kisawnsawn lai. Million 2 in that thaw kan phei ding, tui kikhen ding cih mawk pen ei pawl kipan leng ngap lo thei ding ve maw? Sawm lo mai thei. Sawm lo. Kei zong khat vei, Meitei gun nih vei kan hi ngei guai. Kuaman gun kan hong ci lo e. Mualkawite khuataw khat vei kan in tui tum a kahto lei. Sik lei tawn lo ua, Nakzang a pen. Hi hong kai ve. Tua ciang TTB gam sung, Tiantan pia le gospel ka pai lai ua, Sia Hau Pu tawh, Sia Thang Sian, Kham Sian Khup tawh, Sia Ma Suan Cing tawh, kei tawh, Sia Kap Tawng tawh hin. Tua Mualkawi pana, Mualpi pai nuam kai ciang ua, lei tawn lo a, nai zaw te cin tua khat vei kan leuleu. Gun kan ciang a koi lai kikan hiam cih leh, a tal kici in a, a tal khawng kikan mawkmawk lo in. Thuk pian sim zaw ding, a li tawi ding maw, a li nak a zong kikan lo. Ahi a, bang hang hiam cih leh tui nak a suk luante pen hat ahih ciang kikan ngam lo hi. Gun pen, tui pen kan leu cin, na gal a na neu vet bang lo ding maw. A gei a tung taktak leh na mit gel dandan in, na khe khawng nal in, na sikna sehnel pen kai zatzat mawk ahih ciang i khut i khe khawng tal mawk e maw. Let ding lam lo. Hia, tui len ni cih hanga a khiatna om lo. Hong paipih sawm hi ziau lel mah. Len mah dial tuak suk khawm ni ei lel. Tua kawm ka suang khat in na khe, na ngaltang na khe sik tat kha le pen maw, i tha bei dikdek in tum in hong tai dil nge le maw. Ana mu ciam lo hi ziau lo. Gun kan a maw, hong dawm vet lo di ziau lo. Tua hi cianga gun kan ding pen maw, pukpuk a sa hi guai. Na gal le ta neu hanga gei tung le cin, i cih taka a tal la kikan ngam lo. I kan nadingte la kawng nuai tawm mahmah e, bang hiam cih leh amah a li tawi le tui pen bang ci, dau zaw deuh in, hat lo zaw deuh in hiam. Tua cia thuk sim pian te le kan kul hi mawk. Na muhna pen bang hiam cih leh a gal khawng ken pong le lametna bel om sam hiang, tua lai tun ding pen maw, gamla peuh mai ve. No, pi 30 zong, pi 100 mahmah kimu e maw. Bang na khin cianga tam kipai zo, kipai thei lo. Hih cih zauzau ning cih om mawkmawk lo gun kan khawng pen. Tua na kipai lo, kilen ditdet a maw. Guai tak khe kal khat suan ni cia kipai e. Tua zah kihanciam na hon pen bang ziam cih leh kuaman gun kan ciang seh lo hi photphot. Bang hang hiam cih leh hong theih loh ding mah hi ci leuleu kei zong maw. Lawmte a giamte na kan kan lele nisim a. Lo kuanna khawng na zat lel lo hi cia bang ci. He mau nisim a kan lel ahih cianga minthanna ding om peuhmah lo hi lo. Hi ziau. A hiang hihte kante pen maw. Tua Hermon mual pana hong kipankhia hih Jordan gun i cih pen pi 2000 val mual maw, tuipi maitang pana pi 2000 ban sanna pana hong kipansuk hi na. Galilee hong tuaksuk. Galilee tuipi pen bangzah sang hiam i cih leh sang lo, niam hi zaw. Pi bangzah niam zaw leitung, tuipi maitang pan? Pi 700 niam zaw hi ci. Tui zeu mahmah bang e amah. Mualdawn pana leitung, tuipi maitang pana pi 700 a niam zaw a Galilee tuipi om ahi ci vo. Tua hi cianga zeupi mawk e. Tui pen sehnel gam lai cia suangtang tawh, singluang tawh, suang a tum a om khempeuh taisuk e. Tua hi cia tua kan ding pen tui khat lai sawnsawn maw? Baih lo. Tu lai-a Jordan gun hi lo, nung zeka paite mu dih veu cin. Jordan gun pen tua lai-a tua bang om lo. Tun bel bang ci khangto luai ciang ua tua gun tui zanga, lo bawl uh, ina lakhia bang hoih cianga a luang ding bang pen tam nawn lo ci ni. Tua lai tua bang om lo hi cia hat luai zen. Tua hin, tua Galilee tung, tua tawh, amau tua kan hi nai lo maw, Galilee tuipi saka kan hi lo, a khang hi lai. Galilee tuipi pana bangzah ciang si tuipi luang suk hiam cih leh tai 60 khawng bek pha e, 65 kimkim. Tua pen pi 700 a niamna pana pi 1300 kikhawlsuk hi lai maw? Tuipi maitang pana situi pen pen pi 1300 pen mah a niamsuk zaw lai e. Leinuai ahi mai mai. Noah pen bang ziam ci pi tulsa pen lei tuipi maitang pana pi 720 gawl na ve vua. Cio, sang khol lo bang ni na kong pai cia ka bil pen cingci ham den kei hiam ka cin a niam lua nei tai ve Noah pen. Kua pen pi 5200 bang hi maw ka cia maw? Pi 4000 val kikhai. Tua hi cia kong et ciang a bel nuam lel maw, et ban bel maw. Ong kineu a suk pian nong, hi pian nong. Mi khawng i gol ciang a, i gol, i neu zaw khat ong to le pen, i nuih bang suak lel maw. Ek no bel, ong kikihta sim hi lel maw. A niam zaw nom a mun bek in a mite kihta khuai lo ci zenzen lo. Bang hiam dia ka cih ma, biakna a lamah zong sawtpipi a nasem le kha lamah zong nasia taka a na mapang khin tampi om na hih ciang uh a. Tulsa pen, Tulsa pai ding pen maw, kei teel hi lo. Hi lel. Kua mahmah kingah zaw le ci ken ngah hi lel tua. Halleluiah. Na theih nop taktak le maw? Amen. Bang hang hiam cih leh senior mahmah lel na hih ciang uh a, ZBC a hi ta leh, biakna lam hi ta leh, om kikihta sim hi lel. Yang tua lai-a kihtak simna munah a pai ngam siate gel pen, halleluiah, Topan phat man pahtawina tang ta hen. Dente gel lai dih ve. I hih ding maw? A dan ding gel lai ding. I fundraising pen nunun dih ve cia maw? Zak nop hi ven. Tulsa vai pen maw? A minin gen mai leng OB meeting nasia taka kineina. Mun le muan neih ding vai pen i delegate ah i zawhsa. No 10000 i seh hi ven maw? 4000, 6000, 8000, 10000 le a tungsiah, 10000 le a tungsiah he. Tua kiseh diudeu sa hi lel in tua bel kipia lel dia zong ki-om mai phot lel pong e. A hiang tua teng i don cianga bangza pha ci le teng tam lo mawk ahih cianga don beh kul hi ta. Mawk pek mah ci, a Tulsa cianga ci, kei pen tua bang hi ve aw ci, tua bang hi ve aw ci, ci ta uh cia. A son a cia Sia Pau Kang le kiangah ka ve uh guai. Nong hehpih mahmah dih uh maw? A gual lel zong hi mai ung ci mai ding, a tua hanga hong suak hi mai ung ei. A zum thei khat hi leu hong dak het lo ding. Pasian muanna tung kuan kei lo. Tulsa pen a nga pom lo hi lo. A ban bel delegate kahte hong thei lo lute maw? Delegate nasia taka i me khiat hi vet maw? Tua hi cianga gun kan ding pen, lauthawngna gal, lungsim galnona tampi tak tawh kikan hi. Amen. Tua mahmah zong ka gunpi khat uh hi pai, halleluiah. Kong kan photphot uh zong maw? Tua gunpi kua bel hong nawk hi suk lian maw? Tua zong lungdam huai lo maw le guai bangbang le. Pai lo ding cih ciang la Tulsa pen pawlpi a lian pen hi a hi zel. Hi mah lo maw le, ZBC gam sungah bangzah bangzah in na kikhenkhen phial zong vua lo a tam pen mai lai veve le le. Kua pau, kua pau le. Hi le lai ve. Neihsa lamsa zong gen ni ci leng nungah mah khal pen lai kha dih maw? Hi ziau le ke, eka 20 om hen la, hiah pamah eka 3 hen la, hiah biakinn pi om hen la, khan 50 bang lai le tua pen neih nading baih dek lo ding dan hi mawk hi. Tua hi cia, tua lampang pen gen a gen vet lo. Tua hi mana zong kipai ngam lo hi mai hi guai. Zaw maw? Lawmten amah fundraise dan pongpong pen i pulak le kuaman hong na welcome zungzung khol lo ve. Bang hiam cih leh pialpual geuh peuhpeuh te sum dong behbeh lai ding. Piak la deih lo. Piak la deih lo. A dang hong dot beh sawm lai. A zang a bang sawm teitei uh hiam cih pen a kithei lel ahi ve lo. Nong gen lo a kithei lel. A bang hiam na ngaihsutsut uh hi, A bang na vaihawm hawm. Thu le la tawh kithuaksak kei veng. A mawkna hong kipia deih loin tun deih mu lo, mu lo khat zon cih ta zong dingin lei ding mu zo lo lai, a sum deih lo lai, leitawi hong za lai pia lo ding ci maw, ci maw. Leitawi hong ngen lai uh pia lo e ci maw ka cia. Ai, tua bel kei um maw hi thei kei. Kipia khin hiam bel thei, kipia nai lo hiam bel thei lo. Tua teng kong nawk phei uh bel baih lo ko zan ni taka siapa tawh nasia taka kiap, tu zing nasia taka kiap hi ngei tua hiang hi tua. Tua teng zong, tua teng nawk ding zong baih lo pi a guai. Kha Siangtho vangliatna om kei le bel a ciah kik lian ding hi mong. Topa, Topa tawh hong kidingte ta hi ci. Topa telsiam nin thupha hong pia ciat ta hen. Gunkan ding dan thupi a ta. Pasian in a, hih pen gunkan un cih khong. Pasian in na hong sawl nak leh ama i lam panin ah huh zawh ding kigingsa na om kei leng sawl mawkmawk lo ci. Amen. There is no command. Kici galkap bang hi leng order hi ve maw, order hong piak tak ciang ua. Amau bel thau vei thau tang tawh kuansak ding ci a gal a zo ding a a sawl mah. Tua mah bang Pasian in zong nasem ding khat a hong sawl cia pen bang hiam cih leh, aman a a kisam khempeuh thau vei a thau tang nek le tawh dawn le tui a kisam khempeuh omsa kigingsa lo ding sawl ngei lo hi ci ve. Amen. Tua mah bangin a Pasian in a a sawl tak ciangin a upna tawh kalsuan ciang bang hiam cih leh Jordan gun pen a tui theihsa mah banga a lian thumna kikhen denden ta gial ahi maw. Bangpi banga kihung to lehluan ci. Halleluiah. Topa sawlna banga a kalsuan ngamte tua Topa vangliatna kilang hi mawk hi. Halleluiah. Tua tak ciang lawmte in Joshua zong na sia i um mang hei ci ta. Pai phei ziahziah, lei keu hi ta. A luangsuk khempeuh lehluan, a luangsuk khempeuh bei, ei cia kang, keu, pai phei. Mi million 2, teng 10 val pen pai phei deudeu hi lo. Kantan hi maw. Tua tak ciang amau nuam ta. Ci lo lo. Pasian vangliatna muang ei. Joshua le Israel mite tungah Pasian ompihna a lamdang om takpi mah hi ci lungkim. Yang tua tawh mai dia. Tua pen galdo nainai lo. Galdo nadinga lampi khat, step khat, kal khat hi pan lai. Vai sai ve. Vai sai ve. Mate. Tua tawh mai lo. A kipan di pan lai galdo ding pi. Ngaihsut liang. Kei bang Topa vangliatna mu dingte pen sehnel gama a si lo teng hi mawk hi. Ai dia. Thukana 12 a pai lai vua 10 teng pen bang hiam cih leh a lau teng a si mawk hi. Thupha ngah kha lo, kei bang na bulh pong mawk e. I lawm a paikhiate ka gensiatna hi khol lo. A meidawi teng a taikhia hi ci pong e. Bang hang ci a ngak zo lo hi mawk ei maw. Siapa vision khat, Sia Thang Boihte, Sia Mang Pute, Sia Kam Mangte vision pen omsa amau zong kei gen bek lo no thei ding e. No om khawm hi vel ci. A ngak zo lo teng taikhia, kua teng hiam cih leh a meidawi dan a tuat lo. Ai phot dia. Koih photphot ni ei. Sehnel gam ah amau mangthang dan hi phot hi. Pasian thupha hong piak ding pen om zihziah napi in thei mau zong za mau. Yang la ngam lo, la zo lo, ngak zo lo i cianga mu kha lo hi lo. I zazat khak kei leh, na tot khak kei leh, nang a ngah lo mai lele. A gian om tawh kisai lo. Ai dia. Ko bang nong tunsakna uh, i biakinn thak mun gei hi lian in hong galmuhsak bekin hong piak sawm vet lo veu cin maw. Tua dan pian. Tua dan pian. A giam hanga ngah ci om tuan lo, zang kha ci om tuan lo e, kisai vet lo ziau lo. Nai om tawh kisai lo. Nai tawh gamla tawh kisai lo hi mawk ai ve. Ai dia. Luah ngiat ding, halleluiah. Tua teng bel, no teng bel kong phat nai lo, kong maitang phat nai lo in a nasia teng hi mawk na ve ua. Amen. Takpi ei tua pen maw. Bangteng bangteng huih suk nonto le tuikhang le sehnel tawh buan tawh kinil suk ta le Kalsuan pheite hi, halleluiah. Kalsuan phei ngamte, a ngak ngamte uh te, halleluiah. Cih thupi sa mahmah ing ei guai. Tua pen khut betna tawh Topa pahtawi phot dih ni ei guai. Nasia lua, nasia lua. Kantan to tau ci ni. Tua leh gal do ding taktak Joshua in pen Mosi dan a 12 teel lo ziau. Bang hiam cih leh 10 ten a lem kei, lem kei ci a lau a ling a lehtai uh hi ven maw. 10 sawl leng lem lo ding ci a ci nih bek sawl ziau. Jericho en dia nih bek sawl. Nih bek sawl. A nih sawl ziau ahih ciang a bang ci, khat in thukim kilawng khat tawh hin kidin lai in i ut le pai veve ding cih dan khat. Pai loh phamawh ding dan ahi ziau ei, tua zong thusim khat. Kei bang no pawlpi dan a kong tuat ciang a Sia Mangpu le Sia Thangpawi dan a koih phamawh e. A tua nihte pen bangbang le Sia Kap Mang om ta kei long nih bel ta pai leng a hoih ang gen ding uh cih hi tai. Tua i ciah tua ting mah na a tarian uh puak uh ciah Mosi, Joshua tunga a Kaleb le Joshua ta zong hi teh lailai khat veivei pen maw. Thu hoih hi mawk ahih ciah lawmte la in la zo takpi, halleluiah. Pasian vai khawng a hangsan i ciat pen maw, nidang a ka khua uh ah Pau Lian Thang a ci ka kongte khat uh, ka nuaite khat zukhamsa tawngtawng ei, amau kikhan gual pian. Na ngap leng kuan khia in kilai ding, hang ni lo i cia lawmpa a gei-a inn sungah om pa. A sawt a cia ihmu thei nawn lo i cia nang bang kiphatsak ci heipi tawh kuan to. Lawmpa kongkhak a gil lian le lau a na taimang muh zawm nawn lo. Tua dante pawl pe hanna kici lo in maw. Pasian thu ah hangsan nai cih khawng pen gentehna, sawma khat pen tukum ka ngah khempeuh Pasian a pen ing cih khawng pen hangsan nai ve. Idea. Tua dan khawng ahi ve amah. A lampi kibang lo. No pawl zong sum tampipi Pasian a dia neih man, lam man, pun man hi, hi lo in ah a piakhia eueu khawng om kha dih ve maw. Idea. Ka sanggampa bangin bang ci hiam cih leh, tua Pasian tunga piakkhiat ding khawng, huhna khawng kinget cia piak ding khawng pen meeting hi sapsap leh kiphiat mai pahpah zawn kin ka zi zong gen lo. Mi lungdam a koh cia lian nuina, aw, kong huh maw? Kong huh maw ci lungdam kikoh cia ken thei lo ci. A lawmpa, nang meeting samin kikum leng kipia kha lo dih cia ken hong sam lo ziau cin. Amah na huh ziau ziau. Bang hang hiam cih leh aman hoih hoih gen cia. Bang hang hiam cih leh Abraham zong Topa in ah Isaac a nget tak cianga a zi kua hi Sarah kuppih zenzen le paisak vet lo dih hi, hi lian maw. Ahi a le ka lesai u ha maw, a paikhial hi tang cih dih dan mawk hi maw. Paipih mahmah ken ci dih mawk ahi cia. Abraham zong a zi kum hi leh Isaac tawh biakpiakna pia dih in ah a tago dih in pai lo dih hi cia. Tua dan a Pasian na sep ding hoih i sak cianga zite zong kum dah ni a ci hi lel ing ci, ci-in ah hisak mahmah bilbel e. Amen. Tua hi cianga meeting i kut kut lua le maw, Pasian aw sanga a gei-a aw pen neh zaw ta hi cia. A lehla pai pah pai ci i theih ding zong tua thupi sa ngei guai. Amen. Tua hin gam hong la, gam la hong la na hi Israel mite in pen gam hong la, gam lak tak ciang ua hong hawm ziahziah uh hi ta hi ve. A lian 14 na hong tung uh. Hih Joshua hun pen bangzah hiam cih leh kum 25 sung khawng bek sawt e. Thuhilhkikna pana Joshua hong lak lian kum 25 sung khawng hi na. Tua hong hawm ziahziah zong hong gualzo ci mai ni. Jericho khuapi bang pen bel do mahmah uh a lungsim uh ah Rahab i pauna tungtawn pan kithei khin hi ven maw. Ko pen santuipite Pasian tawh om khawm uh in ah, kantan uh in ah, galte zong zo ziahziah uh in ah, nong pai ma vua ko a gual le la hi a ling keuhkeuh khin hi ung cih hi lel ahih cianga zong do zo kul lo Pasian in a piaksa e. Amau sep bang hiam cih leh ni 7 kim velvel dih pong lel. A tawpna tak ciang awng dih pong lel. Halleluiah. Awng zeizai pong mawk dih tu dih bang hiam, bang thu bang lai hi lo. Pasian a dingin maw gualzawhna nopsak kum ci-in ah awt cih takin awng pong mawk leh bang ci tam ci veng uh. Deihtakin maw, damawt tawh kingah lo hi aw. Lai Siangtho sungah na hun neih zah Topa panin cih bek om in ah. Hih khiankhian i cih om khol lo e. Na phun ei pawl pen a pualam khawng aw bang ngaih zaizai zen in ah. A sung khawng a hih ding cia Pasian vai tawh i cia bang ci. Pau nuam khol lo thei mawk e maw. I aw kisa zo lo. Ka huh tawhna tawh Topa ka phat ding hi cih pen aw heu zen a awt ding dan hi, hi zaw dan hi. Amen. Tua hi cia tuni-in ah awng zeizai mawk ding ni. Halleluiah thum vei khawng ci mawkmawk ding ni tua. Topa phatna in maw. Bang a ci hiam? Na awt le na awt loh pen kilamdang ni hi. Amen. Tua Israel ten tua tawh awng hi ciam tua lo pi e. Awng zeizai hi pong lel. Tua hin halleluiah na ci a ci nuam lote phamawh kei mawk guai. Awng zeizai pong ding cih hi boi. Khut beng nuam ten beng ding ni dang a CDM lut lai a bang. Bel khawng kuang khawng ka biakinn sung ka sat gawp dan vua. Tua khawng mah pen Pasian a lungdam hi lel dan vua, amah i Pasian maw amah lungdam baih mahmah lel, ama min hi peuh le aman neu sek cih bang nei lo. Deihtak awng leng zong kulhpi cim hi mawk ai cia. Amen. Kha di vua le deihtak sisan a suah zo kei le awng taktak lo hi aw. I mai khawng ah. He. Deihtak awng le cin maw. Na sisan hong suak dei ve. Tua pen cidamna hi guai. Na sihuihte kihong ziahziah. He, sihuih khawng zang kei le cin maw, awng ngei kei le cin na sihuih neu semsem ding e. Sihuih hong khak din bang ci. He, a thauten gakgak din bang. A sawt na cia li phiat. I lele, i pum lang zaw maw, khut lang zaw maw. Tua cia deihtaka sisan suak zen a awng ding. Tua pen i sisante pen a kitheh ziahziah hi na. Halleluiah. A kihawm ziahziah in cidamna, Pasian vangliatna kilatna hi mawk hi. Halleluiah. Awng dih ni ai thum vei peuh. Halleluiah. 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 Wow. ZBCA Jubilee pawipi sang ngaih zawi. Halleluiah. Na sia luai ve tua pen maw. Zang nop giat ei guai. Topan thupha tampi kiasak ta hen. Tun Joshua a lian 14 nang tungin a bang hiam cih leh a neu 10na pan a 12na. Kaleb. Kaleb pen bang hiam cih leh Mosi kiangah thukana pai lai vua, aman hih Hebron gam pen deih tinten e. Bang hang hiam cih leh tua lenggah bawk khat cianga pasal picing nih in a zawn tenten tua mun pen Hebron gam ahi ve maw? Hebron khuagei. Tua mualah, tua kimah kuate teng cihciat hiam cih leh Anak minam a kici a lian mahmahte, tua giant-te, tua tenna gam hi zen ei. Tua i theih pak dia Goliath dante hi ve. A nam a amau a milian ngiat nam. Ngalkhuang ciacia phau ve. Ngalkhuang bel khangnoten thei tuan khol kei cin phamawh khin maw? Tonzang khawng pai le ngalkhuang vai khawng, kau vai khawng, ka tam lua kia kiza ngalkhuang khawng a kap ngaungau khawng mu mina. Ngalkhuang pen a git loh dan. Na mai ang kikhun ngeingei le maw? Ding zeza sen a kala na lut kei le a sakla na pilh sawm ang pai zel in paisak vel lo de. Tua cia kala na lut ngiat kul. Bang hiam cih leh hong nuaiseh nuam ngiat e. Amau pen tua Goliath-te pen tong kua le lang bang sang hi maw cia pi 10 valval e. Gol thahat. Lum tawh tei tawh a khua peuh teu pen kulh tawh kan tawh a ki-um zihziah hi cianga. Mah gol mahmah. Tuate pen in nang na inn ah hong luh ding, hong la ding, hong ming pai le bang tawh pang ding. Thau na nei le thau. Tei na nei le tei. Hei na nei le hei pang ni ve cin maw. Hi mah lo hia? Kei bang thau security ci dan hu, family security ci dan khat a thau ka lei lei le lawng 50 lam bang ni, Sia Pau Khai in, Sia hi bang teng bang hat na lei le ci. Na pa ka ginna ci dan a, Zogam ka ginna ci mawkmawk pong e. Zong kikhak thei pah sam ken cin maw. Ci dan a, nang neih sang la dingin hong sut dingin ah, hi thei leh na nuntakna hong that ding. Nang bang ci ding? Si le si, man le man cia do ding mawk hi maw? Tua Caleb-te sanggamte'n bang ci, eite pen mite nak gol lua in ah, a kulhte uh zong kiptuak mahmah, nasia lua in ah, zawh ngeingei ding ci-a ling keuhkeuh a, ekteh zet-a taite, taina mun uh. Tua pen, tua Hebron gam muala tengte, hih Anak minamte, tuate tenna hi zen ahih ciang Caleb in bang ci, tua lai-in ka pai in ah Mosi tungah ka gen tak ciang Mosi in zong tua lai pen hong piaksa hi. Topa nang hopih khin in ah, hih gam pen Joshua aw, mun dang teng pen kihawm khin zong kila khin hi. Yang hih Hebron gam pen i ngah kei leh, hih a galhangte omna, a miliante omna pen i ngah kei leh pen cikmah ciang hih Kanaan gam a la zo lo hi hang. Tua ahih manin tuni-in a keng pia ing. Egypt gam pan i paikhiat lai-in kei kum 40 pha khin ta ing. Kum 45 pha ta ing tu-in, kum 45 sung i vakvakna teng sehnel gamah tua sungah kum 80 le kum 5 cing ta hi. Ahi zongin ci ve man. Bang ci hiam cih leh, Joshua kiangah, Joshua aw, tuni-in ah kei Topa nong tusak lai hi. Kum 80 le kum 5 ka phak khit hangin, tuma kum 40 lai-a, 45 lai-a ka thahatna, galdo a kuan ding zongin, ciah kik nading hi zong, thatang pen tu dongin ah nei lai ing. Kei hong luhsak peuhpeuh in, kei hong dosak tak peuh in, tua mual kei hong pia in, ci-a ngen hi mawk hi. Kum 80 le kum 5 khat in i din kheukhau pong hang maw, zuaupi e. Ai dia. Kum 80 le kum 5 a pha i om tam thei lo, pa pum ho a phak kei le thei kei maw. Tua pen in ah bang ci, kuama luh ngam lohna a nawl a kiveivei uh e. A dang teng bel lak khin, tua lai kila uh e ci-a bang ci. Caleb in ah Topa muanna tawh bang ci, hih mual pen ki, Hebron mual pen pian cin. A do le zo hi ci zen hi, halleluiah. Amen. Kum 80 le kum 5 pha khat in Kha Siangtho Pasian muanna om kei le bang lawh ding. Bang ci, bang zahta bawlung khawng kisiamsak hang maw. Nidang ko hia, secretary pu i pa tawh meune Khalkha khat vei sui khawm ngei e. Tua lai kum 10 le kum 8, 20 gual khawng cia kihat mahmah lel ci ni. Tua kum bang pen Ciangpawng sung hi in ah Tonzang meune khat vei mahmah leitung pian zong ngah ngei nai lo. Bawlung sui ah ko pawl va vik mang in a khatna ngah nong e. Kei hang zong ci pah sam keng hiang. A khat veina va sui, a va kilakhiai lel. Gold medal 18 tawh kiciah phinphen pah mawk maw. Tua lai dan ni khawng i cih kangkang pong ha. Hong nuihsan lel di ve uh cin. Ai dia. I lungsim zong om mah. Ai hang i thatang pen ci le sai tai cia vuai thei hi mawk. Ai hang a tua Topa pen maw Pasian a hun cih pen ama dia a beisa cih om lo. A veka president hi den mawk hi ci, halleluiah. Cinopna bang hiam cih leh, nang na teek na vuai na kum na simsim hang Pasian a dia kum khawng simsim kul lo hi ci, halleluiah. Pasian sem thei hi, halleluiah. En bel i teek i vuai khawng gen in ah ei hat le hat loh tawh Pasian muan ding le muan lo khawng khiamkhiam pong mawk e. Ai a le. Ei a chin i zah tawh kituak a Pasian i muan zah dan khawng heihei pong mawk in maw. Khiam zel khan zel, i thupha ngah ni deuh, i lawm ni deuh a bang ci, Pasian bang lian deuh le kilawm. A vangliatna khawng pen kilang lualua deuh le kilawm pong in. Pasian a pen nang i thangah ni le thangah loh ni a ama vangliatna le a hih theihna pen a kilamdanna khat zong om lo hi cih pen Caleb in tel hi mawk hi, halleluiah. Tua hi cianga a sawt lo he guai. Okay. Tun Pasian i ompihna khat tawngkuan i kei lo tua ka gen teng na ngaihna ding uh thuam khol lo lele maw kimang. Na theih loh zong gen khol lo ka hi maw siang gen le. I za ngei lo zong khol lo hiang. Pasian in ah kisam a sak khat hong gen ahih ciang hong ngai pilpal hi lungdam mahmah hi ve bilbil a, halleluiah. He, teek kheukhau phial kimang ka kum 58 a pha nuam ta e. 40 khawng nong sak, 30 khawng nong phaksak lo, hi lo, hi lo, kei a. Sim beng upat dan pian hin. A kipapisak nuam phial ta hi nong kei ve. Ya, hong en leu cin kei ka sam kang lo lele, halleluiah. Ka zi deih dia bang ci. Ka lawmnu pen mah GTI, Mobia GTI a sang sia sem ei maw. A GTI sang sa kang lo, a sia nu hi phial ei. GTI sang sia mah khat hi na. Kei pen kum 40 pha dih ta. Tangval lai. Zi mu zo lo ci mai ni. Pak lel a bai nam lo. Hong kigen gen leng zong, 40 a zi nei lo ka ci a mu lo hi lo. Bang bang le senpi lo hi lo maw kai. Zong lo maw, zong lo zen. Sak fong ta bang. Ta hi thei sa hi sanggamte u le nau teng hong panpih. Lem mahmah lo hi lo. Kum 40 sung lem lo. Mosi mahmah kibang lele. Amah kum 40 sung. Mosi a pen nasia mahmah hi koi. Kum 40 sung pen Egypt kumpi inn ah khangkhia nuam taka. He thinks he's somebody. Amah ka sa kei bel na ing si men ta. Tulai dan le Prince William Charles te dan hi ve. He thinks he's somebody, okay? Hauhna zong nei, pilna zong nei, liatna zong vang zong nei. Ei a bang ci, lem lo ci a taikhia kum 40 sung zi va nei hua Midian ah. Kum 40 sung tuu va cing. Tua ciang bang mah ngaihsun, kei pen, I am nobody. Bangmah mah lo suak lian a cih lam kitel. Kum 40, kum 80 pha ta. Topa'n samkhia leuleu. Teek ta hi, ei bang ngaihsun leng, Pasian nasem dia kilem nawn khol le kei le kilawm ei ha bang ci. Kum 40 sung a tawpna, kum 120 nungta hi ven maw. Kum 40 sung pen man bang sin hiam cih leh. Kum 40 pen palace ah, nandaw ah, kumpi inn sungah, kum 40 pen gamlak ah bumang, taimang, tuucing, keelcing, bawngcing. Kum 40 a tawpna, kum 40 teng pen Pasian in bangmah lo pa zang in ah bang sem thiam cih pen mu ing ci. Halleluiah. Tuni in ah na ngaihsutna khempeuh bei thei ding hi. Mihing lamah na lungkiatna tampi tak om kha ding hi. Halleluiah. Ahi zong Topa na sem thei hi. Amen. Topa nang zong zang thei lai hi. Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Tua hi in ah Kaleb in ah a lak tak ciang bang ci. Tua Hebron gam a luh zawh tak ciang a, tua gamah a lian 14, Joshua a lian 14 neu 15 sungah bang ci hiam cih leh, hih Kanaan gam khempeuh ah gal om nawn lo hi ci. Halleluiah. Tua dingin Topa in ah gun kan ding hong deih mawk hi. Amen. Hih gun a kan ding uh a bang om hiam cih leh, Joshua in ah zing ciangin ah gun kan ding tak ciangin nomau mahmah kisiansuah tuam un, tawm un ci hi ve maw. A Mang lai bel hih ci se hi ve. Sanctify yourself ci lian mawk in ah. A cihnopna bang hiam cih leh, no mahmah pen Pasian adingin a hingtangin kipia un. A tuam vilvel in nuntakna uh Pasian tungah ap un, ci hi lian mawk a vaikhak pen. Gualzawhna pen maw Topa tungah ki-apna hi. Halleluiah. Man na lumte uh tat siang hah siang un lang, na teite uh hiamsak na tem tat ci vet lo. Nomau mahmah. A mun dangah tua kammal pen kizang kawikawi in ah, sanctify, ahih kei leh set aside maw, a tuam vilvel a kikoih. Ahih kei leh completely committed, ahih kei leh ki-ap, a vekpi a ki-ap vilvel, kipumpiak. Pasian adingin no na hingtang mahmah, no mahmah pen ki-ap ngiat un, kipia ngiat un, na nuntakna ngiat un, Pasian vangliatna mu dingin. Tua vaikhak ngeu in ah, lem lum tawh tei tawh kithawi un ci vet lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, tuni a nong paina uh zong pen bang hiam cih leh, Pasian a dia hun hong khen i mawk na hi ve maw. Ai dia, a tuam vilvel Pasian a dia hun hong koih tuam uh pen, tua in vangliatna nei hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih ciangin a kikhop sung khawng a phone mekmek a, tua pawl pen Pasian a dia tuam a kikoih lo hi ta hi. Meh gawp, zawh gawp, hawm gawp. Tua pen in vangliatna tampi mu lo hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni a kideihsak pen bang hiam cih leh Pasian a dinga i kiphiak khit ciangin ah Pasian a dia 100% a ama deihna banga a zat theih dinga, ama vangliatna i muh theih nadinga i nuntakna ngiat pen Pasian ap ding hi hang. Tua in ah gun hong kansak zongin ah, tua bek hi lo in ah Kanaan gam pen hong luahsak dingin ah, tuni a hih banga i tengin nop taka i tut philphel theihna pen no teng thungetna hang hi mawk hi. Halleluiah. Tua hi kei leh Mangkangte inn khawng, biakinn khawng, inn, biakinn gengen lo, kuan a inn hong mawk piak mawkmawk ei a, kua man pia lopi maw? A man kikhai ngel dih ve. Inn Mangkangte nong pakta luan pia cih zong tawm mahmah ding a om mai kei viken. Pasian maipha a ngahte bekin tua khawng a zang kha ciam kha hi hang. Amen.